Life iluanario pillu ulluli pigasuli nalluuttorsiornernit ullu pigiussaanersut maanna takutissagut tamanasiоqullugu maanna ippasuunnuk pisimasut takutingitsoorsimasut takusilaarallartigit dronning Margrethe qallunaatut oqalugiataa maanna tornaaqaasavarsi. Den, der hører navnet Grønland, må undre sig. Er det ikke landet længst mod nord, det arktiske land, næsten dækket af indlandsisens kilometertykke hvide kappe, landet, hvor inuit færdes med hundeslæde og i kajak, mens isbjergene driver langs en barsk og øde kyst. Grønland. Hvordan kan det kaldes sådan? Men når man kommer sejlende ind bag kystens golde skær, eller når flyet lægger an til landing i Narsarsuaq, forstår man navnet. Fjordene åbner sig med grønne bredder. De isskurede fjelde giver plads for blomstrende lier og fjeldkrat. Ingen, der kender det nordlige Skandinavien, kan undgå at føle sig hjemme. Dette er nordboernes Grønland. I disse dage festligholdes begivenheder fra den tid og det folk, som gav landet navn af Grønland. Nordboerne, vikingerne, der i Europa gjorde sig kendt som vilde og barske krigere, hårdførerfolk, men som også havde forstand på handel og jordbrug. Frihedselskende søfarere. Når de følte, at autoriteterne klemte dem for hårdt om vingerne, lagde de ud og fandt sig nyt land. En sådan mand var Erik den Røde. Han fandt frem til denne fjord, slog sig ned med sin familie og kaldte stedet Brattahlid. Og inden længe opstod der i hele Sydvestgrønland et blomstrende nordbosamfund. Men udlængslen stansede ikke her. Erik havde en søn, Leif Eriksson, den lykkelige. Han lagde ud for at finde det land på den anden side, som enkelte havde skimtet, men ingen besøgt. Og han fandt land og kaldte det Helluland, Markland og Vinland. Det er, hvis vi skal tro sagaen, netop 1000 år siden. Og det er den bedrift, vi fejrer i disse dage. For det land, Leif den Lykkelige fandt, og som nordboerne blev fortrolige med, skønt de aldrig for alvor satte sig fast der, blev opdaget knap 500 år senere af en anden europæer. Det var et helt kontinent. Det kom til at hedde Amerika. Der lå nordboernes bygder øde, og det nyopdagede land med fremmede riger og folkefærd, som blev erobret og indtegnede sig i europæernes bevidsthed, var nyt og ukendt. Der skulle gå endnu adskillige 100 år, før man igen blev opmærksom på Leif den Lykkelige og hans bedrift. Så gav den til gengæld nyt liv til eventyrlysten og forskningen, og til den nordiske selvfølelse. Den færd, næsten 3000 kilometer over ukendt vand, som Leif den Lykkelige og hans fæller gjorde i åbne fartøjer, ansporer nu igen vågelystne eventyrere til at gøre kunsten efter og prøve kræfter med naturen. Det er betagende at se de smukke kopier af vikingetidens fartøjer, som lægger ud på det store hav. Godt, at et sådan togt i år er med til at markere, hvad Leif og hans folk udførte. Leif den Lykkelige var ikke blot en uforfærdet viking, der fortsatte, hvor hans far slap. Han bragte også noget nyt med sig til sin fars gård. For Leif var blevet kristen, og med ham og hans præst kom kristendommen til Grønland. Det mindes vi også under disse dages festligheder. Nordbosamfundene i Grønland blev kristne samfund, og de var det under hårde vilkår, indtil de forsvandt ud af historien. Men da kristendommen langt senere kom til Grønlands oprindelige befolkning, slog den så dybe rødder, at det for dagens grønlandske samfund er væsentligt at fejre de første kristne i landet, skønt de blev borte for så længe siden og var af anden rod. Da Hans Egede i 1721 bragte kristendommen til Grønland, var det ham en hjertesag
at troen skulle kunne forkyndes på modersmålet. Og meget snart begyndte man at oversætte dele af Bibelen til grønlandsk. Således blev grønlandsk fra den tidligste tid det grønlandske folks kirkesprog. Men et levende sprog forandrer sig til stadighed, både i tale og på skrift. Det er derfor et længe næret ønske, som på tirsdag går i opfyldelse, når en ny samlet bibeloversættelse overdrages til de grønlandske menigheder. At det kan finde sted netop i 1000-året for kristendommens komme til Grønland, giver disse festdage et langt dybere perspektiv. Lige siden Christian den 10. Grønlandsrejse i 1921 har min familie følt sig draget af Grønland. Derfor er det mig en særlig glæde, at også den unge generation nu knytter tætte bånd til landet og folket. Det blev tydeligt for 3 år siden, da jeg selv måtte sende afbud til det meste af det omfattende besøg, men hvor prins Joachim og prinsesse Alexandra ved prinsens side kom rundt på hele Grønlands vestkyst og overalt fik så hjertelig en modtagelse. I år har kronprinsen med sin deltagelse i ekspedition Sirius 2000 gjort det nordligste Grønland, de beboede såvel som de øde egne, nærværende for os alle i Danmark, på en ganske særlig måde. Ham selv har rejsen givet en oplevelse for livet. Den modtagelse, han fik hos Thuleboerne, både før og efter slæderejsen, har han selv fortalt om som en af rejsens største oplevelser. Det vil knytte ham til Grønland, til hele Grønland, på en enestående måde, og han har bedt mig hilse varmt til alle heroppe. Også min mor, dronning Ingrid, følger til stadighed med i alt, hvad der rører sig i Grønland, og jeg har hendes hjertelige hilsner med, og hendes ønsker om alt godt for det grønlandske samfund. For prinsen og mig er det en stor glæde at være heroppe. Den modtagelse, vi har fået i disse dage, har varmet os, og vi glæder os over at deltage i alle festlighederne, og over igen at få et førstehåndsindtryk af det grønlandske samfund. Det er nu mere end 20 år siden hjemmestyret blev indført, og ingen kan være i tvivl om, hvilken betydning det har haft. Medindflydelsen på og medansvaret for fastlæggelsen af rammerne for det liv, der leves i Grønland, har skabt et helt andet engagement i det grønlandske samfunds ve og vel. Der har været mange vanskeligheder undervejs, men det er gået, som man håbede. Hjemmestyret har frigjort nye kræfter, og Grønland har gennemgået en stærk udvikling i de forløbende år. I en brydningstid, hvor ny tids krav skulle tilgodeses, har der også været kræfter til at holde fast ved grønlandsk levevis og tankegang, og til at finde en holdbar balance. Overalt er man levende optaget af at værne om det grønlandske samfunds egenart. Der har været og er stadig menneskelige omkostninger. Men den identitetskrise, som der en overgang talte så meget om, er i dag et tilbagelagt stadium. Hjemmestyret og de resultater, der er opnået, har skabt en helt ny selvbevidsthed. Det grønlandske samfund vedkender sig med stolthed sine rødder, hvem man er og hvad man står for. Disse dages festligheder er ikke blot et udslag af den ubetvingelige grønlandske livsglæde. De vil også vise hele verden, at Grønland er menneskenes land. Må Gud velsigne Grønland og det grønlandske folk. Taqinartorsuaq dronning Margrethe taama oqaliugaarmat maanna naalakkersuusiluttaasuat Jonathan Marsfeldt oqaluiassaaq siullermillu dronningimit tulleriaarluit qaaqusatsikilluaqoraamiit ima oqarpoq nalaqangiitsuullalluutersorpuut maaniunarsuuga vannaatumaani prasaliimi qassiarsum kristumiussut meqqorneqarnaanalluutersuutigatsigu isortamanna tamatsinnut bisigiaagularpu nuannersumik aamaquyamasunnermik imalit
Suna tamammi siveqarpoq. Qilaapataani pisu tamammik pippisaqarsmapput. Taamatut sistammittoqqami uqaluussissummi allassimasoqarpoq. Inuunissamut siveqarpoq, tuqunissamut siveqarpoq. Asanninnissamut siveqarpoq. Asissuinissamut ilaalluilangullu siveqarput. Ullumikkullu наллиутторсоорнissamu kalaallallu niuaqasigiittut Kristumiussutsimi inuuleqalersimanerannut nuannaarutiginiссаанут пипписааоq илиссилагалуси Kristumiut nuani tamalaanерс qaaqusaalусси uqaluffinguaq siuhilti uqaluffiami kigaluaqaluni nalunaayaatеqartoq ima atalimaaniippoq saalumuumit annarusoq taanna ullumisanaqqussimaqarput qallulaatiaалли qataliimi sumiiffinnilu allani yuqaallэрmatali nularsuatsinni allangortoqarsimaqaa aapuagumaani nunatsinni inullinularsuarmi sumiikkaluorniluunni taannaajuarpu tassi inuksuli toqoraanissaminut piffissaqartitaaoq katsorsaalissamilullu piffissaqartitaalluni iyaasuunissamut piffissaqarpoq sanaqqiinissamullu aama piffissaqartitaalluni qiyanissaminut piffissaqartitaaoq illarnissaminullu aama nimaarnissaminut piffissaqartitaaoq qisinnissaminut aama piffissaqartitaalluni taama sistammittoqqami allassimapput aama sistammititaami allassimasoqarpoq apussilit piitap allagaani imauqaasartalimmik una ataasa puuyussangilarsisakka ataatamut naalakkamut ullu ataasa ukiut tuusinsilut immat ukiullu tuusinsit ullortu ataatitut immata naatsorsuusigaara qaaqqusagu tamarmik uatsilullu nuannaarsimasut maanlarsimasut nuannaartik kuusip suliaanik nuannersumi uqaartuuttalimmik ulluni makkuliin nuannaarusqaatta ilaqutariinniit ilaqutariinnut aasa ukiull amarlarisut aqqusaaraarsimaguut tamat nunatsinni uqaluttuarisaaniut pisimasut kalianartuni nuannersilulli maqarsimasut ikingusigiinnerli piviusoq avannaani Danmarkimi Islandimi Norgimi Sverigimi Sovjetunioни aamilaasiun Newfoundlandimi ullumi kaalatamiillu uissaamiit sigaartutsinnit ataatsimaorner peqqarsaatigalugu misigisaaoq nuannersoq kinguaarinnut siuhilti uqaluppiata nalunaayaatigisaatut atalimaaniippu saalumuumi annerusoq ikingusigiinneru paarissuarnissaa suliassaaoq kuusip uqaasiinik nalunaayaami tassani kalaalluunaat ilagi Kristumiut kiffaangisseqarnera atorlugu aami ilaammat assakaasorli inuunittalu ingarlangaa nagaqqippoq maana eqqarsaatigilissaarput tamanna pisussaaffinnik qaluittunnassataqarnersoq tamatta assiingisula kilussaaffiqaarta maana piffissangorpoq tamatta taasiakkaarlu tassiullertut immitsinnut ilaquttatsinnu suliffitsinut pingortitamut uumasuinullu pingortarsuami kusalarisoq ayuffiaqatigiatsinnik akisussaaffeqaarta maana pi uqaasigisinnagu uqaasigirusupparpu tassimaattoq maana uqaas akiyussaassuaq piginnaataaffiit uqaasigitinnagit uqaasigirusupparput Danmarkimi Skandinaaviamilu kingussigu ilismagut timullu tan Amerikka avannaan nuan issittunu saniliitsinnu saakkiartuarnerput imalunni aami sammiveqarnerput inariartorningarlaoq kalaalluunaat nuarsuaq allangoriartorfiuqusuppi qataaffigaa kalaalluunaatut Danmarkimullu ataqqilartorsuut torningip kungikkommiulullu ataqqilassuutki prinsipi qataanerat kungikkommiuguullu kalaallik nunaarmiga kunnitsinni qanittumi qilerusaqarnitsinni takussissui siguaannerparput Islandimiu presidentiallut uqarusuppunga illik Neqataanerat assut nuannaarusigiipput imaaginnangitsoq suleqatsigiinnerpi mikkoosaqart pillugu aamal nulatta sanilarillutik suleqatsigiinnerat ajungitspillugu sualimmiarmiu laamanniannut nulianullu qarusuppunga nunattamarlu akornanne qangaaniilli suleqatsigiinnerput pitsaasoq nuannaarusigiipput nuani avannarlarni qaartarmiusugut ataqatsigiinnerput nunanillu allani mattutinnginnarput kalaalluunaannu pingaaruseqarturuussuuq uu kalaalluunaannu nuarsoormi allangoriartorfiuqisumi qanu immikkut
саапииннинниссарпу сутигу тамассугут илисиманиарсарарпут наккадаатигут qaaqusatsinut tamanu qausuppunga maali piqatigisinnaagaatsugut nuannaarutiiqiatsugut ilissi piqatigalusi ineriartorna yarlapparput ineriartorni sutigu tamassigut ikingummuut siunnarsuatigiinnissamik pisariaqartitsoq issittuni avatangiisarput pingortita eqqarsaatigalugu annertoqalunlu pinneqaa aammali inuttut kultuurik aningaarssuurnikkullu napaniarnissami annertuumik piginnaanaqarnissamik pisariaqartitsuoq alersaakut nukittuusariaqarpoq tamannalu tiuhilti oqaluppunngua minit tunniuppaa taamenalunaayagami atalimaaniippoq saalunguumi tannerusoq tamassunnussiorluarisi rigtig god aften alle sammen. Tak. Narsarsuarmi ulluaappaani pisimasut unnukkut pisimasut malittareeratigit maannakkut ingerlaassaagut ullupigajuanni pisimasut aam takulaartariaqaratigit tassalu igalikkumut ingerlaassaagut siullarmik itillimut ingersinnarta ata igaliku nuivarput inuppassuit qassiarsummit narsarsuarmiillu itillimut ingerlaarsimapput pisuinnartillu igalikuliartik aamali piilinit ingerlaneqartik igalikumut peqqarnitsinni tussiarpaluuttut eqqumiginartut tusaalerpagut tassa katuullit tussiartut katuullim ilagit siullarpaajultik nunatsinni kristumiuni tikiuttuupput maanna taaku tussiarnera tusaalaassaarput Eriuapparatup nuliaatsioi hilde kristumyysutsimik eqqusisoq soorunami katuuliusimaoq taamaattamik aamma katuullit pingaartinneqarput ataatimul isigiaanni nunat assiingitsut arlallit katuullin ilaatigut ilageeqartut aamma ilaastaqarput assarsuutiginnarlugu oqarutta katuullit biskopia Danmarkimi tassa Czeslaw Kotson aamma ilaago asiingitut kristumyysutsimut tungassutseqartut inuit qaaqusaasimaput siullermiksoorlu Domprovst Norgimi Knut Andresen Bergili biskopia Ole D. Hagesætter aamma Paul Itlut tässä käännämme inuit biskopiat Hans Jakob Jonsen savalimmut biskopiat Amalu Christina Odenberg lunni biskopia eqqamasaarpullu lunnimingaannit biskopsiulleq nunatsinut aallartinneqarsimasortas 1200-ukut naajartulaalerneranni tassangaanit aallarluni nunatsinut biskoppinguartorsimammat tauman aamma taavorsinnaavakka kalaallit palasit ilaasut Domprovst Emma Balslev palasi David Gideonsen palasi Jens Christian Kleist Provst Jakobine Kyde palasi Paul Marx Gisalu aamma palasi Peter Schmidt tamatukiorna neqatiginneqarpoq aammalu alikusarsuuleqarluni alikusarsuuner ilagaat soorlu ialikumuut erinarsortut
ajorluartum taakku immiunneri iluatsingimata maanna tikerartik eranarsortut sornalaasavut taakkulu tassaaput aavaat tanmarkiminngaanersut kaatungiyaa Bingu akati